Илин эҥэр улуустарын гаастааһын программатыгар олоҕуран быйыл Чурапчыга магистральнай гаас ситимэ тардыллан биир бастакынан улуус киин нэһилиэгэр Молодежнай кварталга тиэрдиллибитэ. Билигин нэһилиэккэ уонча ыал дьиэтэ гаастаах итиэннэ спортивнай хочуолунай холбонно. Эһиилги өттүгэр былаан хайдаҕын биһиги устар бөлөхпүт миэстэтигэр билистэ. Билигин биһиги Чурапчы сэлиэнньэтин Молодежнай кварталыгар турабыт. Манна 2003 сыллаахха бастакы дьиэ дьэндэйбитэ. Ол кэмтэн ыла 180 ыал олохсуйда. Бу күһүн манна 10 ыалга күөх төлөн умайбыта. Оһоҕу иин оттуоппут, мас иигин киллэрбэппит. Ол иһин үчүгэй баҕайы. Мас кыстыыр оһох оттор түбүгэ тохтоон Вова аны билигин спордунан утумнаахтык дьарыктанар. Мас тардыһар, күннэтэ эрчиллэр. Онтон бүтүн дьиэ кэргэн ыллахха үпкэ-харчыга да барыстаах. Урут ый ахсын оттук маска үс тыһыынчаттан тахса баранара, эбиитин отуттан тахса тыһыынча чоххо төлөнөрө. Билигин буоллаҕына дьиэни, гарааһы сылытыыга ыйдааҕы төлөбүр 4 тыһыынча кэриҥэ. Это били экономичнай буолла. Оһох оттуоппун, чоҕотласпаппын. Быдан барыстаах буолла. Молодежный кварталга Филипповтар 9 сыллааҕыта дьиэ туттан көһөн кэлбиттэрэ. Быйыл күөх төлөн утаҕар холбонон дьиэлэрин толору хааччыллыылаах гына оҥостубуттар. Сайдам ыал түөрт оҕолоох, улаханнара номнуо студент. Самый главный эбээһинэстээх буолуу диэҥҥэ үөрэтэҕит. Эбээһинэстээх буоллахха киһи ол эбээһинэһин толорон онтон оннук же баран суола аһыллан иһэр диэн саныыбыт. Билигин Дуһанаах кварталга гаас ситимэ 60 уһаайбаҕа диэри тардыллан турар. Уопсайа манна 16 аҥаар биэрэстэ уһуннаах ситим ууруллуохтаах. Ол улахан үлэ аны сайын толору бүтүөхтээх диэн торумнанар. Бу бүгүн күҥҥэ 2 километр уже иһиргэ угуллан үлэтэ бүтэн турар. 11 аҥаар километр буоллаҕына газ ситимэ сваркаланан баран сирирдүөр сытар гынан баран буор хостооһун үлэтэ бара турар. Ол иһин буоллаҕына бу 16 кэлэр сылга 11 аҥаар километр барыта газ угуллан уопсай 16 толоруохтаахпыт. Өскөтүн былааннаммытын курдук буоллаҕына, ааттыын да ыччат квартала өссө тэнийэр чинчилээх. Манна уһуйаан үлэлиир дьиэ-уот сыллата эбиллэр. Арай нэһилиэк кииниттэн балачча тэйиччи буолан, бэйэ техниката суох киһиэхэ сырыы-айан тардыллар. Өссө биир кыһалҕа сайыҥҥы уу ситимэ. Урукку проект оҥотторбуппут элбэх оросхоту көрдөрөн көстөр буолан пока хааллардыбыт. Иннигин хаҥа өссө проектный үлэ оҥотторуохпут. Уопсайынан бөһүөлэккэ олорор услуобуйаны тупсарыыга үлэ салҕанар. Сүүсчэкэ кэтэх дьиэ киин котельнайтан оттуллар. Онтон үүнэр сылга 9 котельнайы күөх төлөн утаҕар холбуур соруктаахтар. Күөх төлөммүт сыллата аайы буду чааһынайдарга киирэн истэҕинэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ талыы баар буолар. Ким эрэ баҕар глубже хаалыаҕа, ким эрэ буллаана газ өттүтүн талыаҕа. Онон булаана бу уоссай сайдыыга улахан төһүү күүс буолар диэн газ киириитэ. Чурапчы нэһилиэгэр ити курдук үлэ-хамнас барар. Бэлиэтиир буоллахха, 2016 сыл нэһилиэккэ тупсаран оҥорууга туһуланыаҕа. Екатерина Мосова, Людмила Соловьева, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Дьокуускай.